Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous présentent Lot koté la mèr. Aujourd'hui, dans Lot koté la mèr, on parlera de zarboutan des temps modernes et d'hommage réunionnais aux attentats parisiens. Au cœur de la Gironde, le 7 novembre dernier, Meylan était en show au Bagus Bar. Lot koté la mèr était présent, en immersion au cœur d'une soirée résolument 974. Big up La Réunion, koman i lé ? Aswar nou lé la, la Tès de Buch, Bagus. La, nou ariv an fors, 974 mèm, hein. Trankil. Ah, té. Chez nous, pour dire cette culture, on dit sa kiltir. Sa kiltir. Sa kiltir la. Kosa ? Eh, ou gingn bien di, ou. Té rényonèz, toi, non ? Tenir. Moin mèm, mi lé, moin mèm, mi sort loséan Indien. É oui, mi lé fièr. Fé le tour la tèr pou partaz sa kiltir la. Ti paradi la, néna tèlman valèr. Zamé nou va oubli. Zoué, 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 zoué. Vous avez compris ? Ah oui, eh. Ce soir, nous sommes en direct du Bagus Bar, donc ici à La Teste, avec mes danseuses, les Prestige Queens, Stime, qui est là, notre ami, et DJ Killaz. Donc on va faire le The Meylan Show, The Meylan Manaza Show. Donc on est en train de voir là, tu vois, on fait la petite liste, on peaufine un peu l'ordre des morceaux, on regarde comment ça se déroule, s'il y a des petits jeux de scène à faire, on choisit, on essaye de mettre de l'interaction là-dedans, quoi, tout simplement. La Réunion lé la, hein, apparemment, hein, mé na la Guadeloupe lé la, na la Martinique lé la, na Mayotte, Madagascar lé la, il y a Bordeaux qui est là, il y a la Tunisie, le Maghreb, le bassin d'Arcachon, hein. On n'oublie pas, on est en Gironde, en Aquitaine, tout ça là, quoi. Fait plaisir. Sa kiltir la. Quand arrive la demi-heure précédant l'action, l'entrée du show, je fais tout simplement des exercices d'étirement et surtout, j'ouvre les organes respiratoires. Tu vois, non ? Comme ça. Laisse bien rentrer l'air dans la cage thoracique. On fait des exercices avec le ventre pour bien faire sortir les notes. Et voilà quoi, je m'échauffe un peu la voix, je tourne, je fais des mouvements, des étirements, je me mets déjà dans le bain, quoi, tout simplement. Et voilà, ben là on est à peu près une demi-heure de l'entrée du show. Ce soir, on est toujours au Bagus, comme je vous ai dit. Puis il y a l'équipe qui est là, il y a Sam qui vient d'arriver. Yes, Sam. Rètètè, oh ! Eh, ouvrez grand les oreilles. Est-ce que vous pouvez retrouver l'instinct de compréhension qui, à la base, nous souder, souffler ? Car ils s'en foutent totalement lorsque vous souffrez, mais seront les premiers à faire semblant de pleurer quand vous périrez. Ça me fait délirer, laisse-moi respirer pour mieux m'inspirer. Le pire est à venir et personne ne pourra se tirer. T'auras beau t'étirer la cervelle, compter les points et les tirer, le mieux c'est de prendre un pare-balles, car ils vont finir par tirer. Complot, conspiration, la liberté, on culbute, on dénigre les femmes couvertes pour faire l'apologie des petites. Manipulation médiatique qui frappe plus vite qu'une catapulte, me raconte pas de pipeau. Tu sais très bien que ça joue de la flûte, ça ausculte les sciences occultes. C'est comme ça qu'on voit beaucoup de jeunes se séparer très vite de leur vie d'adulte. On me dit, tais-toi, il y a des choses dont on doit ne pas parler. Mais crois-tu qu'il est mort naturellement, Bob Marley ? Rètètèlèlè, oh, Manaza danzéré. Représente La Réunion partout, sa mi sava. Eh ben, c'est la musique qu'on passe au bar. On est sur une musique reggae. Il a un style qu'on apprécie beaucoup, c'est-à-dire qu'il peut aussi bien partir dans le gros dancehall qui tabasse bien, jusqu'à des choses un peu plus, pas lover, mais plus tranquille sur le reggae. Voilà, un artiste complet. Bad man, come fi touch if you wanna see. And the DJ say she wanna be. And the DJ say she wanna be. And the DJ say she wanna be. Bad man, come fi touch if you wanna see. And the DJ say she wanna be. And the DJ say she wanna be. And the DJ say she wanna be. Black, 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 black. You see? Bad element. My girl, come to the number one to it. DJ, come to me, say number one to it. Meylan Manaza, son prestige limité. Et Tu sais quoi, mademoiselle, l'objectif, c'est de faire en sorte que tu sois à l'aise pour nous dévoiler tes tactiques. Souplesse élastique, ouais. Chez toi, c'est automatique. En plus d'être en face, t'es une femme. Pas de vision donc factice. Il faut qu'on s'active avec précision, comme le vol de ptérodactyle. Pas besoin d'iPhone, ni d'iPad, ni d'Android. Entre toi et moi, oui, ce soir, bébé, c'est tactile. Pas de limite. Et puis il a une voix très puissante, donc ça fait un artiste super intéressant sur scène avec un bon jeu de scène et voilà, il sait bien mettre le feu et puis il sait rien que par sa voix, captiver les gens et les amener avec lui dans son voyage. Donc c'est super, c'est un plaisir pour nous de le recevoir. Je peins ma vie en couleur. C'est une musique révolutionnaire, m'ouvre les yeux sur la réalité, Babylone. Si tu ne penses qu'à toi-même, je peins ma vie en couleur. Cette musique révolutionnaire m'ouvre les yeux sur la réalité. Autrefois, le coupé-décalé, c'était le petit test. Entre-temps, je préparais un album. Et dans cet album, j'ai mélangé toute ma fierté, mes origines malgaches, mes origines africaines, mes origines indiennes et mes origines réunionnaises, espagnoles, tout avec. Et le premier son que je vais vous faire écouter en exclusivité, il s'appelle Sakalava. Sakalava. Oui. Yana comme Sakalava, la fournaise descend comme la lava. Ok ? Je vais vous faire écouter ça et apparemment les filles, elles m'ont proposé une surprise. Je vais voir ce que ça donne. On va voir. Faites du bruit pour les Prestige Queens, s'il vous plaît. C'est qui là ? C'est juste ça pour nous. Manaza, yeah, yo, baby. International. Romeo. Zaza Jovi. Hey, viens par là, viens par là. Elle est finie, Nirina. Sur la piste pour trembler. Pas de temps pour les haters, on les laisse s'auto-étrangler. Viavy Malagasy, laisse-moi suivre tes pas. Je te donnerai ma vie, oh bébé, naka nazara. Jimmy, Jimmy, depuis le collège, ma gueule, depuis le lycée. Et chantait déjà au lycée, chantait déjà au lycée. Les gars, lé la, La Réunion, lé la. Oté granmèr, sa ankor pou moin, ti frèr Fadé. Rakont amoin ton mizèr, an tan kan té lavé poin manzé. Ésplik amoin ankor, té ariv loror. Hey, lo dernié, lo dernié pavé, zot ki té anbras la koulèr. Et big up à zot, en tout cas. Je crois que c'est fini. Mélane, c'est un personnage, artistiquement, humainement, c'est une belle personne, les deux en fait, humainement, artistiquement, voilà. C'est un ami, c'est un artiste, et c'est une belle personne, voilà. Pour résumer. Cette semaine, dans l'agenda des Réunionnais du monde, maloya, bal la poussière et amitié créole. Vendredi soir, Jean-Didier Waro sera en concert à l'Artemuse à Marseille pour présenter son premier album, JD. Samedi, à partir de 18 heures, vous pourrez revivre l'ambiance de La Réunion du temps d'avant, avec le premier bal la poussière de Cachan et le séga pimenté de Soleya à partir de 21 heures. Dimanche, l'aumônerie réunionnaise Paris et Île-de-France vous propose de commencer à préparer Noël à l'occasion d'une journée d'amitié créole à l'église Notre-Dame des Champs à Paris. Maïsan Patel, une jeune Réunionnaise, a publié sur YouTube une chanson en hommage aux victimes des attentats du 13 novembre à Paris. Une façon émouvante de montrer qu'à La Réunion, on sait aussi partager la douleur. Aux autres êtres humains, mes frères, à tous ceux qu'ils ont mis à terre, à vous, familles en deuil de vos proches, nos cœurs portent les cercueils. À vous, survivants, rescapés, à vous tous qui êtes blessés, à vous les réfugiés, et même à nous qui n'y avons pas été. On a tous un seul cœur, on a tous une seule voix. On porte vos couleurs, vous qui n'avez pas eu le choix. Écoutons ce message, nous tous l'humanité. Chassons tous ces mirages et ramenons la paix. À toi, aujourd'hui, dans les étoiles, jette un œil sur nous ici-bas. Parfois, ce monde déraille, empêche-nous de tomber plus bas. À toi, blessé qui t'en es sorti, tu dois vite te relever et venir nous aider pour la paix, la tolérance. C'est tout pour aujourd'hui. La semaine prochaine, dans Lot koté la mèr, on parlera de retour au pays et de guitare irlandaise. Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous ont présenté Lot koté la mèr.